Yatim piatu nyang dia. Yatim piatu saja. Oh, meunan. Bak gampông nyan? Ha? Cakep. Kumalem mo. Apa? Jadi, bèk peugah-peugah droe yatim, oh, yatim lôn. Ikah pajan yatim keu? Kenapa tu yatim keu? Ha? Beukoi kadang. Maka ureueng buta-buta lagèe ureueng keunong ubat. Padum thon ka meuninggai, ya? Hana tinggai lé? Trép, ka trép, ha? Ha, trép lôn lom. Ka thon padum lahé keu? Nyang bèk ka peugah hana tinggai keu. Tinggai keu lahé keu? Tinggai, thon padum? 2008. Oh, 2008 meuninggai ayah droe keu, ka meuninggai yatim lôn 8 thon. Awai yatim that lôn. Beuh? Ya, beuh, beuh yakin. Ha. Jadi, empat sedekah, ha, dari hamba-hamba Allah. Nyoe sedekah biya-biya. Beuh? Ha, JBI ya. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Lah, padum, padum. Dah, dah. Nyoe kupiah kuto dah, kau dah, kau dah. Kenapa? Nyoe yatim piatu ya, ya. Oh, nah. Gampông na? Ha? Binéh Blang nyoe? Gampông Binéh Blang. Bukan Binéh Krueng, ha? Lah padum ka? Lah dua. Gok malem beuh. Nyoe kutek kuliwang keunoe mi hana lé kah kuseudai keu. Ha, keunoe? Tujoh beli thi mi malu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam ini kami sama-sama kita saksikan ataupun kita ikuti acara santunan anak yatim piatu di Dayah Ulèe Titi. Bak Dayah Ulèe Titi, insya Allah, ka 2 thôn berjalan pada tiap-tiap malam Jumat ureueng nyoe neusanton aneuk yatim dan meukhamburi bersama di sinoe di dayah. Jadi sigoe-sigoe Jumat kemungkinan 150, 200 droe yatim nyang neusanton inoe. Ha? Kau hana idi. Kau tiga duit lam tel kujulo. Kau droe keu kamoe urusan ngon lôn. Ha? Ha, dah betul kau ke? Ha, tanda. Betul-betul. Nyoe lah kan, bukan lôn pelatih ke? Nyoe lôn pelatih ke baik ke? Apa dua? Nasa. وعلى آله وصحبه أجمعين، ولجميع الأنبياء والمرسلين، ولجميع الأولياء والشهداء. Yang apa tu? Nasa, kampung. Malah dia. Oh, ke mana tili? Tempat ngabuk malah lu. Abang kampung lah. Abang kampung Abu Siji. Idroe keunan kuboh, ya kuboh jih. Oh. Nyoe kah peue? Ci peugah upah. Awak ni ji. Ho, pak kampung. Awak ni, ni rumah ya? Ha. Betul ke? Bang ni anak betul ke bukan dekat jauh? Padum kau nak cukup bukan? Tiga tu. Padum buleuen ka kabeue na? Sithon siteungoh baru tiga cukup. Oh, nyan, nyan. Nyan payah cukup lah. Nyan meunyo tiga trip kena denda ya. Na telepon dulu. Urusan dah kamu. Pura-pura beli. Hah? Dah berlatih. Dia dah berlatih. Wajéb malém ho Sabang. Di kamoe cukup trép kamoe teumiki-teumiki kiban cara di Sabang nyan beuna dayah raya. Jadi bék lé awak Sabang lingkeue laôt jak beuet keunoe. Nyoe droen harôh target awak blah noe beu jak beuet keudéh u Sabang. Hah? Ha, nyoe gohlom trok watèe u Panyang Ôk. Jeuet u Panyang Ôk, watèe ka sama ngon lôn. Hah? Nyoe koh u Rapi. Ha, lagèe u cewek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. Ada mengaji ini. Tiga gombo bengong ni. Apa tu? Ini enam puluh ribu harga empat kali dia kena cik pakuah hotel. Pegang dah. Pegang je ko. Kami mula. Apa kami mula? Likot, nak lagi edit. Siapa yang jago lah? Ha? Anak kerja. Pajan kami mula lah. Nak rencana kerja lah. Kami nak ke Pengayu. Nanti kau ada jauh sebelah. Beda. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وذنوب والدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا. لديارنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. Bang, mak awak bang, awak bang menang dah, oi. Baik kaya peugah, ha, kakak lain tu. Ha, nyoe tinggal beri bang dah. Yang menang, oh, menang, kokoh dulu. Bang, bu. Ha, menang juga. Rata. اللهم لا تدع فينا شقيا ولا محروما. اللهم أنزل الرحمة والسلامة والبركة والرزق والأمن والعلم والنعمة والتمكين والصحة والعافية والمغفرة والصبر والهدى والاستقامة على التقوى علينا. Pai Mekah tu, kan? Apa lagi, bah? Mana dia menang? Kurang tu. اللهم إنا نسألك إلى Hei, kau ke? Apa masalah? Ha? Oh, na izin. Izin na. Kena ke mana tunggu? Kak, nak ke rumah? Ha? Pane nak ke rumah? Nak ke rumah, nak ke cukup? Kena ke mana? Ha, gua balik. Sayang ke ayah, nak balik ke gua bawa. اجعل اللهم بفضلك وجودك وكرمك ثوابا ولهم. اللهم إنا قد اشترينا Keunoe lom yue gurée. Nyoe padahai peugah. من التارك الزواج ما قرأناه من الصمدانية والتعظيم. اجعل اللهم بفضل فضلك وجودك وكرمك ثواب ذلك عتقا وفكاكا ونجاة من النار لنا ولهم. اللهم إنا قد اشتريناه من النار بثواب ما قرأناه من قل هو الله أحد كذا وكذا وتعظيم. اجعل اللهم بفضل فضلك وجودك وكرمك ثواب ذلك عتقا وفكاكا ونجاة من النار لنا ولهم. واغفر اللهم لنا ولهم ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا ولمشايخهم ولمن له حق علينا ولسائر القرابة والإخوان، واشملنا وإياهم بالعفو.